Ханна эрэ, ханна эрэ ыраах-ыраах элитэн кэбиспит киһи баар ини. Өрүскэ, өрүскэ бырахтахпына ким да булуо суоҕа эбээт. Оо, илиибин адьас кытарбыт чохтуу хаарыйар. Дьэ бу курдук биһиги дьахтар аймах өлүү суолугар үктэнэбит. Бу барыта көҥүлүн хааччахтанарыттан. Ама ону ким сөбүлүөй? Түгэн көһүннэрэ, аньыылаах-харалаах суолга төбөтүн оройунан түһүнэр эбит буоллаҕа. Чэ бу холобур эбит. Аны билигин миигин иннибэр туох даҕа ыйдаҥардыбат, ыйдаҥардыа да суоҕа. Оо, хотунум суоҕа эбитэ буоллар. Кини баарын иһин тугу барытын абааһы көрөбүн, бу дьиэни барытын абааһы көрөбүн. Аны бу аньыыны хараны оҥостоору гыннаҕым. Арай, арай мин кинини биирдэ эрэ көрүстэхпинэ туох баарый? Арай кэпсэттэхпинэ туох алдьархайа баарый? Онтон кэргэммэр туох диибин? Ээч, бэйэтэ кыһаллыбатах дии. Аны маннык түгэн хаһан да көстүө суоҕа. Маннык түгэни мүлчү туттум диэн кэлин кэмсинэ сылдьыаҕым. Дьылҕа хаан оннук дьаһайар эбит буоллаҕа. Хайыыбыный? Быраҕабын да суох дуу? Аа, тугу бэйэбин албынныы турабыный? Ким иннигэр кубулуна турабыный? Мин өлүөм да буоллар кинини көрүөхпүн баҕарабын ээ. Мин кинини хайаан да көрсүөҕүм. Оо, түүн буола охсор эбитэ буоллар, буоллар.